Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Erwin i w tym poradniku pokażę Wam, jak zmienić nazwę Google na własną. Otóż przechodzimy do punktu pierwszego. Wpisujemy Google, Zienkowicz.pl, Enter i wyskakuje Wam moje Google. Klikamy i tu jest napisane moje Google, nie? Tekst zamiast Google. Wpisujemy co chcemy. Ja na przykład wpiszę jakieś losowe cyfry, bo wybiorę Matrix. Naprawdę polecam ten Matrix, bo zaraz zobaczycie, co się stanie, ale też można zrobić własny kolor. Na przykład mój jest ulubiony zielony, ale też możecie wziąć żółty, czerwony, niebieski. I to się Wam tutaj, te cyfry będą w tym kolorze, jaki wybierzecie. Ja teraz wezmę Matrix, żeby Wam zaprezentować, jak to działa. Sorry, ale kot mi gryzie. Kurde, kot. Sorry, ale mikrofon mi zrzucił. No i klikamy OK. I puu, fajny, nie? Mi się to strasznie podoba. Jest taki jakiś, taki przyciąga wzrok. No. No to wszystko by było w tym poradniku. Jeżeli chcecie następne poradniki, to piszcie z czego. Ja to na pewno Wam nagram, taki poradnik. No i to wszystko. Siema, nara, pa, cześć!